E ngā mana, e ngā reo, e te iwi Māori. I roto i ngā wiki kua hori atu nei, rere ana ngā kōrero mō tēnei mea, mō tērā mea, erangi anei ētahi kōrero me wānanga tātou, nē? Me kaua e huna, me āta kōrero tātou i ētahi o ngā take kāore e kōrerohia ana. Anei kei tōku taha, ko te parata nei, Kereama. Kia ora. Hinurewa. Tēnā anō tātou. Tēnā tātou. Āe, tēnā tātou i ngā kaupapa nui o te wā. Āe. Kua āhua tau te puehu, tōna tau nei. Tōna tau nei. Engari, kei konei tātou e, e wānanga ana ā, i ngā tini wero a tēnei kāwanatanga, kei runga tonu i a tātou. Hoi anō, ahakoa ngā, ngā take, he take tōrangapū tonu tēnei, erangi ha, ha, ahakoa ngā take e haere ana i ngā pūrongo o te wā, ko te waiata a Hātea e kīia ana, tuku iho mai. Ki ahau e, taku wai, waioranga e. Koinei te kaupapa hei wānanga mā tātou. Ko hoki ora mai tō tātou rōia, tō tātou hoa, Jack Pōtaka, Haki Pōtaka. Nau mai hoki mai, brother. Tēnā koe, otirā, tēnā tātou. Tēnei kaupapa, Waimanawa Whenua, tēnā, hea tēnei mea? Ko te kēhi nei, he mea i ara ake i te Federation of Māori Authorities, a FOMA, kua kōkirihia e rātou tēnei kaupapa nā runga noa i te mōhio i roto i ngā tau 10 nei, kāore a te kāwanatanga i tahuri atu ki te iwi Māori ki te whakatū i tētahi pūnaha e āhei ai te iwi ki te tuku kerēme atu, ā, ki te whakapūmau ake i ā rātou nei mana i runga i ō rātou wai Māori. I roto i ō rātou anō Rohenga, rohe rohenga. Rohe. Ai. Nō reira, ko au tētahi i tōia atu ki roto i tēnei kaupapa, i te mea ko au te pōtiki o Te Arawa Lakes Trust. Ana, ka tōia mai ki konei hei kōrero mā Something for the People. Ai, ai, ai. Engari, he kaupapa nui tēnei, i te mea, ko te wai te toto o te whenua, e ai ki te kōrero. E, i, i tērā wiki i kōrerohia te Mecca, nē, mō, mō ngā takutai, ana, e whakaarohia ana au ngā iwi e kīia ana, e taura herengia ana ō rātou whakapapa ki ō rātou anō wai, whakaaro anō mō, mō tōku anō whānau Ngāti Rangiwewehi, kāore taea rātou te whakawehe i a rātou i tō rātou anō wai. Āe, well, mō mātou i Te Arawa nei, kei, kua whakahokia mai te mana, ngā papa o ngā roto ki, ki a Te Arawa, engari anō te mana o te wai. Nō reira i toko ake te whakaaro, ah, me kōkiri tētahi kerēme, ah, tētahi kēhi ki te ture, ā, kia kawea atu te kāwanatanga ki te, ki te kōti, ā, mō tēnei kaupapa. Ā, i puta i a Bill English, ko ia te Minita a te Pirimia Tuarua i te tau 2013, nō te Pāti Nāhinara, ko ia hoki te Minita Take Pūtea. Nā, i puta i a ia te kōrero, ehara i te mea nō te iwi Māori te wai, engari he, he mōtika o tātou ki te wai, ā, ana, ā tōna wā ka whakarite e mātou tētahi tukanga hei whai mā ngā iwi Māori e whakaūngia ai tō rātou mana motuhake ki ngā wai o tērā rohe, kāre anō tērā i tutuki. Nō mōhio pū tātou ki tēnei mea ki te hiranga o te wai, taku iwi, ko au te awa, ko te awa ko au. Koira. Nō reira, arā, arā ētahi iwi, ko Te Awa Tupua tētahi kua kōkirihia, kua whakatangatahia, kua whai mana Te Awa Tupua ā-tangata nei. Ana, koinā te whai o tēnei kēhi, nē. I neke atu i te 50 ngā tarati whenua kua, ngā tarati Māori, kua whakakotahi i ō rātou pūtea. Ā, neke atu i te. 20,000 tāngata, ngā landowners, oh, e noho ana i raro i te pani, pani o aua uh, poari uh, whenua nei, ngā ahu whenua. E whai ana kia aha? Ko te whāinga matua i tēnei wā, kia whakapūmautia te mana o te iwi Māori i runga i, i ō rātou ake wai Māori. E kōrero ana mō ngā awa, ngā kōawa, ngā roto. Ngā ngāwhā. Ngā ngāwhā, āe, te take ngāwhā hoki, āe. Nō reira i a koe e kōrero ana mō te nuclear energy, ā, ko, kei te whai hoki te kāwanatanga i tēnei wā nei ki te tuku i ngā raihana keri geothermal ki ngā kamupene nui o te ao. Ā, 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 miriona tāra te utu ki te keri i tētahi rua hei whakamātautau, nō reira he nui te moni hei whakangaonga pūtea mā ngā iwi. Ko te tino hiranga pea o tēnei, tēnei momo kēhi, kia whai mana ngā iwi ki te kōkiri i ērā kaupapa, kia whai hua rātou pērā i a Tuaropaki, i Kawerau hoki. Ana, kua eke kei mua tēnei take i te Kōti Teitei, nē? A te, a, a te wiki e tū mai nei, ka, ka kawea atu ki te, ki te kōti. Ā, nō reira, āe, wha, kia kaha tā koutou um, kura mahoro i te kōrero, ā, i, ko te wiki o te mana kura tahi, nō reira, āe, kei reira kē tātou. Nō reira, ā, e te whanaunga, Jack, ā, āhua doom and gloom ngā, ngā, ngā take o te ao Māori i tēnei wā, nē? E whiti ana te rā i roto i tēnei, i tēnei take o tātou? Koira te, te pae tawhiti uh, o te wā nei. Uh, ko te take i, i kōkirihia uh, e ēnei uh, poari Māori, tēnei kaupapa, he uh, whakapuakina atu ki te kāwanatanga, kua nawhe, kua roa tā koutou nei tūkino i ō mātou nei wai, mm -hmm. me te tapu hoki o ngā wai ki a tātou te tangata, i hari i te mea he taonga noa te wai. Mm -hmm. uh, He oranga. He oranga, ai, ko, māt, ko tātou te wai, ko te wai ko tātou. Pēhea ngā iwi uh, e whakaaro ana au uh, mō Waikato? Mm. Uh, kei a rātou te mana o rātou anō, well, tētahi wāhanga, ai. te mana whakahaere o tō rātou anō wai. Ko rātou kei roto i ēnei, tēnei kēhi o, o, o koutou, kei, Kei te whakaaro rātou, nā, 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 kei te, kei te pai mātou, haere koutou. Āhua. Kei reira he, he pekanga. Ai, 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 ai. He pekanga o Waikato. Kua, kua uh, takoto kē i a uh, Tukumā te tauira uh, i tā rātou kerēme mō te awa Waikato. Ai. Uh, I tērā tau i kōkirihia e Ngāi Tahu tana take ki te kēhi ki te Kōti Teitei uh, i hinga. Ai. Um, nō reira, ai, ko te whakapae uh, ka, ka āhua pērā Pea tēnei a tōna wā, engari ko te hiranga nui ko te whakatakoto i ngā kōrero, ā, kāore kore ko te kōti tiketike, Supreme Court, um, te otinga atu, engari me, me kōkiri inānei. Ka mutu, e mea ana koe he nui te hunga e pupuri ana i ngā hea, te hunga whai pānga ki ngā tarahati, kua kōkiritia e rātou tēnei take. He aha te hua ka tau mai ki ngā whānau? Ā, ko tētehi o ngā tino hua, ā, ko te whāinga matua kia whakahoki mai ko te mana whakahaere o ēnei taonga a tātou. Kaunihera e pīrangi ana kia ngote i ētahi anō miriona rita hei whāngai i ngā iwi, mā ngā iwi e kī ai kaorangi. Ana kei te hiahia kia whai pūtea ngā iwi i tērā? Kua oti kē i ngā kaunihera te, i ia wāhanga, ia wai, ngā wai katoa o te motu, he allocation limit, ne? Ana, kua oti kē te nuinga o ngā kaunihera te tuku i ērā ki ngā kaipāmu i ia tau ki muri. Ko te hua o tēnei, ā, ka whai ngā hapū, ngā taratī, ka whai mana rātou ki te kī, oh, kao, kei te piringi mātou ki te whakamahi i tērā wai ki te, um, hei wai inu, hei wai whakapātara rānei, aua. Um, engari, ka whai mana rātou ki Mō ngā, tērā wai. mō rātou hue. Ko te, ko, ko tētahi atu ana hei tauira i ngā wiki ko taha ake nei, oh, kei te aro te ka, kaunihera o Rotorua i tēnei wā ki te tuku anō i te waipara mai i um, Whakarewarewa ki roto i te awa o Puaringa, ā, kia rere atu ki Rotorua nui a Kahumatamomoe, he treated water, uh, waste water tēnei. Ai, ai. Um, i tēnei wā kāre i a tātou te mana ki te whakahē i tērā, nā te mea kāre anō kia whakatauria te mō, ngā mōtika o te iwi ki te wai. Āhua, nō reira āhua tino doom and gloom ake nei. Mm. Anei au e whakaaro nei. Koro ana mō tō mea mō ngā waipara, e pēhi ana koutou i te tiko ki, ki, ki runga ake i te maunga, i roto i ēnei momo take? Te āhua nei kua, kua... Kua horo kē te pā, Āe, nē? ko oma te, kē tēnei hōiho. Kua, kua rerekē te tiko. Nē. Āe. Um, well, me tīmata ināianei, koira te, koira te tino ia o te kōrero. Me tīmata ināianei i te mea ko ā tātou uri ka whai hua. Um, ana, ko te pātai pea ā muri ake, uh, nō wai te mana ki te wai, nē. Um, hei, mā, mā Jack Ma pea tērā e whakatau, uh, water ownership. Kei te kī ētahi o ngā mea pakeke ake i ahau, um, Māori don't own the water. Ko ētahi o tō tāua reanga kei te kī, karekau, Māori do own the water. E mea ana koe ko ētahi Māori e kōrero pēnā ana, ngā Māori pakeke. Oh, kei te kōrero kaitiakitanga kē, kāre i te kōrero ownership. Āe, Jack, āe. tēnei kēhi nei e whai ana kia āta um, whakaatu i tērā pātai, nō wai te wai? Ehara, ehara mō te uh, ownership, Ai. engari mō te mana whakahaere. Uh, ko te painga atu o tērā, uh, ka āhei tātou ki te whai tūranga ki ngā tēpu kōwhiriwhiri. Uh, me te aha, me whakahoki mai taua mana ki a mātou, o, ehara i te mea me whakahoki, engari me whakapūmauhia mm. taua mana whakahaere, e hoki ai tātou ki tētahi tūranga ki te whakatinana i ngā āhuatanga o tēnei mea te kaitiakitanga. Mm. Te mea, ko te Māori te tino kaitiaki o te motu. i rakati. G, um, kei konei koe, kei te whakarāpopoto ahau, nē? Hoi anō, ko koe tētahi o ngā Māori kei roto i ngā kōti e pakanga ana, nē, e tuhia nei ngā ripoata i ngā aha atu, i ngā aha atu mō, mō tēnei take, mō tērā take. Ko kōrerohia Macca, kōrerohia a Regulatory Standards Bill, anei tātou e kōrero ana mō te wai. Kei reira ētahi atu take me mōhio tātou? I tēnei wā tonu? E, ētahi atu kerēme me mōhio tātou? Ehara i te pea he pērā rawa te motuhake o ēnei. Ā, ahau nei ka whakaaro ake ki tēnei momo kēhi, koinei te kēhi pea o taku reanga. Nē! He pērā rawa. Tēnei mea wai nei? Āe, koinei te mea ka, you know, ka tae atu au ki taku kaumātuatanga, ka hoki atu ngā mahara ki te wā i mahi nei au i ngā mahi ā-ture nei, ka hoki atu ki tēnei kēhi, koia pea te mea ka noho ki te tihi Nē! o te pae o mahara i He pēnā rawa te nui o tēnei. Āe rawa atu, koia nei te, te lands case o tēnei reanga. Tē. Ā, me te aha, i ngā rangi tata nei, i eke ai te 50 tau i te wā i tae atu te hīkoi a te kuia morehu rā, a Whina, ki runga o Kaua te Paremata. kotahi anō eka. Ana, ana, he pērā hoki te taumata o tēnei kēhi. Kaua te kotahi anō mirarita. E ara, e ara. Hoi anō, ko te, ko Rongo kōrero hoki e whai nei te kāwanatanga kia um, turakina te taha ki te whai wāhi o ngā tikanga Māori ki te kōti, ka pā mai rānei tērā ki tēnei kōkiritanga? Āe, koira tētahi o ngā whāinga i roto tonu i tēnei kēhi, kia tohi atu me te mea atu, me noho takirua ai te pūnaha ture Pākehā nei me te pūnaha tikanga Māori nei, i te mea Koia rā te mea i ārahi i ō tātou nei tūpuna nō mua i te taenga mai a te Pākehā, tae rawa mai ki ēnei rā, kei reira hoki te oranga mō ā tātou nei wai e mā ake ai ngā wai haere nei te wā. Katoa i a rātou tēnei take? Ā tōna wā, āe. Ehara i te mea kotahi anake te hātepe. Ehara i te mea kotahi anake te ngaru. Āe. Engari koira te tika, te tikanga o te kōkiri ināianei. Āe. Ā, e kore pea e toa i a tātou, engari me tīmata ināianei e tō ai wā tātou tamariki. Well, uh, brother, tino pai ēnei kōrero. E, e, anei tātou e noho nei, e whakaaro nei, e whakaaro ana au, me hokihoki mai koe ki te kōrero mō ngā take o te wā, nē? Te āhua nei, ko te, koinei te, um, koinei te taiaha a te Māori, nē? E, ko, ko te hīkoi, tētahi. Erangi kei roto i ngā kōti, nē? And kei konei oh. te, te mahi a te Māori, e hia tau, taku oranga katoa, I feel like e, e kōrero ana ahau mō ngā kēhi o te ao Māori. Ai, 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 ai. Nē, tō tātou oranga katoa. Kōrero tātou mō ngā toa o, o nehe, anei. Koinei ngā toa o nāianei, ko Jack Pōtaka mā. Mm, ngā toa kai rākau o te ao hou. Ai. Ai. Ko te pene, ai. te rākau. Ngā toa kai rākau. Me hoki mai koe kia tīmata ngā haratau a mōtai tangata rau. No, no, he ka ono, ka ono wiki anake i mua i te tū. Me hoki mai koe a te Pepuere. Ai, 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 ko... I te, i te hi anō ai kia, um, kia mea atu, tērā tētahi, koti, uh, tētahi whakatauki rongonui, you know, ka kaha uh, pāoro ki ngā tōpi, tōpito o te motu e mea ana he aha te, te mea nui o tēnei ao, ko te tangata. Tangata. Ā, kua kaha tōaitia e te iwi me te marea tērā kōrero. Engari ahau nei, i roto i tēnei kēhi, kua pupū ake te whakaaro i roto i au, ko te mea nui o tēnei ao, ko te wai. Koia. Ko te wai. Ki te kore he wai, ka rua wiki, ka hemo tātou katoa. Koira. E whakaae ana ki tērā, G. He aha te mea nui o tēnei ao? Ko te wai. Ko te wai. Ka mutu, ai, hang. No sugar, no sugar. Puka Sugar kore. free. Ka... Kia itiiti noa ngā calories. Eh? Well, e ai ki ngā kōrero, nē, hei ngā tau, eh, hei te anamata, nē, koia pea te pūtake o ngā pakanga nunui o te ao, ko te mana uh, whakahaere i te wai. Ai. Koira. O, he nui ki ngā whenua karekau he wai. Mm. Ana. Nō reira, me tīmata ināianei. Ngā whenua roharohai, nē. Mm. Ai. Hoi anō, brother, tino mihi ana ki a koe. Tēnā koe whakawātea nei i a koe kia kōrero i ēnei take. Ko taua kōrero rā, nē, i kī nā koe i tērā atu wiki rā, ā, e aroha ana, ā, ki tō tātou pāti, erangi nā ngā kūrakuraku o te wā, ko kore tātou e whai wā ki te kōrero i ēnei take. Ā, nō reira, mihi ana ki a koe e hora nei i ngā whakaaro, mihi ana ki a kōrua e, e mahi nui kia eke tēnei kaupapa mā tātou. Kia ora. Nō reira, tēnā koe, bro. Kia ora. E te whānau, hea te mea nui o tēnei ao, ko something for the people, me te wai. Anei au kata nei. Tautoko. See you at the bottom. Ai. E te whānau, mēnā e ū ana koe ki ēnei whakaaro, tēnā, manawa, kōnui i ēnei kōrero, ka mutu, tā kupu mai i ō whakaaro. He pai ki a mātou. Something for the people, let's go.